басында келген кезде көңіл күйім толық болмады. Бірінші келген кезде бір ауылға келген деп сезіндік. Я никогда не думала, что буду жить среди крыс. 13-й пункт своего списка я уже сделал. Он гласит так. Енді ең қызығы мен үшін мысалы. Мүмкін естіген адамға бұл ерсі болу да мүмкін. Енді ол жақ. Қалайды. Через 10 лет я себя представляю. Work or look? Work and look. Рустем жалает мне лет. Рустем деген бала. Ол өте. April. Мирас өте. Жоқ, Мирас өте. Рахматулла. Кішкентай білмеймін енді. Салам. Қалымжан деген группаласым бар. Бірге келген студенттер бәріміз кездесіп, тойлап өтеміз деп ойлаймын.